il y a des claviers qu'on aimerait tester. Je te présente ici le Keychron K3 V2, un clavier mécanique de type AZERTY. Si tu ne connais pas la société Keychron en France, eh bien ce clavier est l'un des claviers les plus minces du marché. Un clavier RGB, un clavier Bluetooth 5.3. Avec ce clavier, tu pourras le jumeler à n'importe quel système d'exploitation, que tu sois sur macOS, que tu sois sur Android, iOS ou que tu sois sur Windows. Le Keychron K3 V2 sera capable de se connecter à tout type de système d'exploitation. Tu vas pouvoir le jumeler à 3 appareils à la fois. Alors imagine avec ce clavier tout ce que tu vas pouvoir faire. Je te mets d'ailleurs tous les liens en description. C'est parti pour la démo. Salut à tous et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. On va parler aujourd'hui de ce clavier, le Keychron K3 V2, un clavier Bluetooth ultra mince, ultra slim. Je vous présente toutes ses spécificités compatibles iOS, Android, Windows et Mac. On est sur le Keychron RGB pour un clavier mécanique de type AZERTY, ce qui est vraiment très rare, ultra slim, je vous l'ai dit, qui sera compatible iOS, Android, macOS et Windows par le biais de simples boutons qu'on basculera suivant le système d'exploitation qu'on voudra utiliser. Vous allez trouver ce clavier pour à peu près 80 €. Je vous mettrai d'ailleurs tous les liens en description. Ce que je vous propose, c'est de déballer et de voir ensemble ce que contient le package. Et comme vous pouvez voir, donc le package est vraiment ultra premium. On aura donc la possibilité d'activer du RGB. Donc ça veut dire que si vous êtes quelqu'un de malvoyant, vous allez pouvoir éclairer le clavier la nuit, même le jour, pour avoir de meilleurs repères. On va donc pouvoir utiliser avec ce clavier du RGB. On pourra augmenter ou diminuer l'intensité de l'éclairage, ce qui veut dire que si vous êtes une personne malvoyante, vous aurez donc un éclairage sur ce clavier. Comme je vous l'ai dit, compatible iOS, Android, macOS et Windows, vous allez pouvoir le connecter jusqu'à 3 appareils différents. Et ça, c'est vraiment super cool de la part de Keychron. Keychron est une entreprise française. Je vous mettrai donc les liens en description. Un clavier mécanique. Côté bruit, il ne fait pratiquement pas de bruit. Un petit peu des petits cliquetis comme parfois on aime bien entendre. Ça peut être un clavier de gamer. Ça peut être un clavier pour la bureautique. Le clavier est de couleur noire. Pour l'instant, je vous propose de le déballer. Ça fait partie des claviers les plus minces au monde, d'après la marque Keychron. Donc ici, on va tout de suite découvrir ensemble l'intégralité du package. Une fois que vous avez ouvert la boîte, regardez, on a une belle petite mousse par-dessus. On va retrouver le manuel d'utilisation et ce manuel, bien sûr, sera totalement en français, puisque Keychron se trouve bel et bien en France. Donc le manuel sera disponible pour vous aider à utiliser le Keychron K3 V2. On aura là aussi différentes explications du fonctionnement de ce clavier RGB. Donc voilà, donc avec une fiche technique. Regardez-moi ce package, il est vraiment ultra premium. Le clavier qui est protégé dans une coque en plastique. Vraiment, tout a été fait pour que le clavier soit le plus protégé possible. Le clavier, il est ensuite mis dans une housse de protection qu'on va enlever tout de suite. Et voilà les amis, le Keychron, le clavier Bluetooth, l'un des claviers les plus minces au monde, le Keychron K3 V2, vraiment très joli. Et comme vous pouvez voir, on est sur un clavier de type AZERTY. On est sur un clavier Bluetooth que vous allez pouvoir connecter sur votre Android, sur votre iPhone, sur votre Mac ou sur votre Windows, et il s'adaptera au niveau des raccourcis clavier. Alors, seul petit bémol sur ce clavier, bien sûr, comme vous pouvez le voir, il est assez petit, il est très mince. Alors, le petit bémol par rapport à ce clavier, c'est que il ne possède pas de pavé numérique.
ça peut être rédhibitoire pour certaines personnes. Ce clavier est dirigé RGB, donc c'est un clavier qui est dirigé un peu pour les gamers, mais pas que, puisque vous pouvez vous en servir en termes de bureautique, mais par rapport à la bureautique, ça peut être un peu compliqué de ne pas avoir un pavé numérique sur son clavier. Donc je le trouve vraiment très premium, hein, ce clavier, et vous pouvez voir que ici, il a un petit bruit de cliquetis vraiment super agréable que j'adore vraiment. On retrouvera à l'intérieur du package, attention, un câble USB-C vers USB-A. C'est un câble propriétaire, gardez-le bien, puisque vous allez pouvoir utiliser ce clavier avec une application pour créer tout un tas de raccourcis clavier. Vous allez pouvoir créer vos propres raccourcis clavier et il faudra absolument le câble d'origine. Vous pouvez voir, hein, c'est un câble vraiment très spécifique au Keychron K3 V2. Donc gardez bien ce câble qui est vraiment très important. On retrouvera aussi de l'outillage parce que vous allez pouvoir changer les touches vous-même sans aucun problème. Et le petit outillage est livré avec le clavier. Ça, c'est vraiment une bonne nouvelle. Et comme Keychron fait les choses correctes, ici, on a tout un panel de nouvelles touches au cas où, si vous devez remplacer vos touches, eh bien, vous les avez ici toutes dans un petit sachet qui est livré avec votre clavier. Vraiment très sympa. Vous allez pouvoir tout simplement changer vos touches, les remplacer si vous avez besoin de les remplacer. Donc, vraiment très sympa de la part de Keychron de mettre dans le package donc un remplacement de touches pour votre Keychron K3 V2. Voilà donc tout ce qu'on va retrouver dans le package. Ici, regardez, quand on l'allume, il y a un effet vraiment ultra design. Hop là, il est connecté. Donc lorsqu'on l'éteint, regardez ici, on dirait un vrai sapin de Noël. Hein. Il est vraiment ultra design. On aura donc la possibilité sur ce clavier de créer nos propres raccourcis clavier par le biais d'une application. On a un petit bouton complètement en haut à droite qui nous permet de changer le niveau d'RGB. Regardez ici, on a le clavier qui brille de mille feux, c'est vraiment très sympa. On a différentes possibilités et ça pourrait permettre à des personnes malvoyantes de mieux voir la nuit. Lorsque vous allez taper sur les touches, vous aurez donc les touches qui vont s'éclairer ou les touches seront éclairées plus ou moins la nuit. Ça, c'est vraiment super cool. Vous voyez, donc on peut complètement éteindre l'éclairage pour préserver un maximum de batterie. Vous voyez ici, c'est vraiment assez sympa. J'adore les effets que donne ce clavier, le Keychron K3V2. On va parler maintenant des spécificités de ce clavier, des specs. Et c'est parti pour la suite de cette vidéo. Je vais vous montrer comment on peut l'appairer, comment on peut jumeler aux différents systèmes d'exploitation, jusqu'à 3 systèmes à la fois. Et vous allez pouvoir tout simplement sauter d'un système à l'autre par le biais de une touche de raccourci FN1, FN2 ou FN3 de votre pavé alphanumérique. Dites-moi en commentaire si ce genre de clavier pourrait faire partie de votre setup ou si vous aimez ce genre de clavier. Moi, je trouve ça vraiment génial de pouvoir le connecter à un iPhone, à une tablette et à un PC sans avoir besoin différents claviers. Et bien ici, avec un seul clavier, on a 3 possibilités. C'est vraiment génial. Dites-moi en commentaire si vous utilisez déjà ce genre de clavier. Allez, on va l'appairer. Je vous parle des specs. C'est parti. À l'arrière, au milieu, on retrouvera la connectique et tout au bout du clavier côté gauche, on retrouvera donc les 2 boutons d'activation. Le bouton de droite activera donc iOS, macOS ou Windows et Android. Et nous aurons donc la possibilité d'activer un bouton pour passer soit en Bluetooth, soit directement se connecter par câble, ce qui est vraiment génial. Vous pouvez voir donc un peu moins de 1 cm d'épaisseur au niveau de ce clavier. On est vraiment très petit et au centre, on a donc la connectique pour connecter le Keychron K3V2.
Alors vous l'aurez deviné, donc avec ce clavier, on a une frappe, on est vraiment très à l'aise, on est sur un petit clavier entièrement portable, connectable sous iOS, Android, Windows, macOS, donc il y a quand même pas mal de possibilités avec ce clavier. Le côté RGB est vraiment parfait pour les personnes malvoyantes ou les personnes qui veulent avoir un clavier rétroéclairé la nuit. Ça c'est vraiment super chouette. Dites-moi en commentaire ce que vous en pensez. La frappe est vraiment idéale. Le clavier en soi ne fait pas trop de bruit. Il fait des petits cliquetis, mais ça c'est vraiment quelque chose de recherché par certaines personnes. Alors, à souligner, on est quand même sur un clavier mécanique avec un clavier AZERTY, ce qui est assez rare. On est sur une société qui se trouve en France. Donc, je vous mettrai tous les liens en description si vous êtes vraiment intéressé par ce genre de clavier. Je l'ai testé sur différents types de systèmes d'exploitation, en fait, macOS, Android. On saute facilement de l'un à l'autre en appuyant sur FN, cette touche qui est sur le côté gauche en bas de votre clavier, et la touche donc alphanumérique 1 ou 2 ou 3. Donc vous tapotez FN 1, vous êtes sur votre iPhone, vous tapotez FN 2, vous allez sur votre Android, et vous tapotez FN 3 et vous arrivez sur votre Windows. Donc avec ce clavier, vous aurez la possibilité de gérer 3 appareils en un seul clavier sur votre bureau, et ça c'est plutôt génial. Ici je l'ai connecté directement sur mon Mac. On peut voir que toutes les touches sont adaptées suivant l'utilisation que vous devez en avoir. Hein. La touche CMD c'est la touche Windows, la touche Alt c'est la touche Option, pour une utilisation vraiment parfaite. Ici par exemple, lorsque je veux touche, ici si j'appuie sur mes touches, vous voyez, donc hop, échappe, on va donc j'ai vraiment tous les raccourcis que je peux utiliser avec VoiceOver. Ici, si je vais sur Safari, Safari, voilà, on va faire Entrée. Voilà, si je cherche YouTube, voilà. Voilà, tous les raccourcis sont là, tous les raccourcis qu'on trouve sur un clavier de Mac ou un clavier de Windows, mais vous les avez sans problème. Ce que j'aime avec ce genre de clavier, c'est que on a quelque chose d'ultra petit, d'ultra mince, d'ultra léger, et on utilise jusqu'à 3 appareils avec ce clavier. C'est vraiment ça qui m'a fait choisir ce clavier. Je vous mettrai donc tous les liens en description, vous allez le trouver pour un peu moins de 80 €. Donc franchement, si vous avez envie de vous faire plaisir, n'hésitez pas à acheter le Keychron K3V2. Vous pouvez directement aller sur le site keychron.fr, Keychron.fr, et vous allez retrouver la marque sans aucun souci. Merci d'avoir pris du temps sur la chaîne Vision High Tech, prenez soin de vous et à bientôt pour de prochaines astuces, bien sûr, accessibles à tous.